Moien! Sinn ech erëm live? Do war eng Course mat der Zäit. Ja, hei sinn ech. Ech hoffen, dass den Toun klappt, well ech hunn deen haut net konnten testen. Alles okay mam Toun? Ass do en Echo? Wow. Ech weess net wat geschitt ass. Also ech hat gemengt ech hätt nach Zäit fir d'Dokument ze preparéieren an bemol war schonn 8 Auer. Dat ass vill Aarbecht. Mä wien ass dann do? Mohamed Aisha, Michèle, Fanny, Théa, Khaled Almoud, Larsoir, Melraf, Batol, Melraf seet et héiert mech, Amadou, Moien. Moie Sarah, moien Ismael. Super, déi huet mech net vergiess. Waart, ech maache just, den Toun ass kloer, dat freet mech. Ech maache just e Share, Copy, an de Share, dee ginn ech op de Facebook setzen. Junge, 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 Junge. Videochat Nummer 25. Lëtzebuergesch léieren. Okay, Post. Moien Ashit, moie Badi. Maja, da fänke mer un. Also mäin Numm ass ëmmer nach Jérôme Lulling, dat sinn ech. Okay. An der kënnt mat menge Videolektiounen Lëtzebuergesch léieren. Ma hei ass elo keng richteg Videolektioun, hei ass méi e Videochat. Hei ass e Videochat. An haut si mer den 9. Abrëll. Ismael, gutt mat Iech? Alles ok. Bëssen am Stress. Also moien, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci datt der nees matmaacht. Dëse Videochat ass fir jiddereen dee gär Lëtzebuergesch léiert. An der Ouschtervakanz organiséieren ech all Dag en Atelier oder e Workshop, en Atelier, e Workshop. Deen ass fir jiddereen, egal ob der elo Privatcourse maacht oder ageschriwwe sidd bei der Gemeng oder wou och ëmmer. Jidderee ka kucke kommen. Mee et ass kee fixe Programm, et ass och net agedeelt an Niveau A1, A2, B1, B2. Bon, et ass ebe wéi et ass. Ok? An jo, opgepasst, ech hunn den Heeschnapp. Ech muss vill néitsen. Ech war haut de ganzen Dag net virun d'Dier, just eng Kéier kuerz an schonn hunn ech missen néitsen. Heeschnapp. Salut Fred le Monégasque. An e schéinen Dag fir Lëtzebuergesch ze léieren. D'Katja ass och erëm do. Merci Katja. Fatja, moie Fatja. 22 Leit déi kucken, maja wonnerbar. Jo wéi gesot fir meng Workshopen hunn ech méiglech Sujeten, entweder Grammaire oder Vokabelen. An Grammaire hu mer scho gemaach, Artikel, Adjektiv. Männlech, weiblech, sächlech, den Indicatif présent. Ah, a gëschter hate mer den isoléierten S. Ja. A wat nach feelt, dat ass de Pluriel, Dativ, Akkusativ, Mouvement, Position, Passé composé a sou weider. Jo, a fir de Vocabulaire, do hu mer och scho gemaach, Gesondheet, Vakanz, Literatur zu Lëtzebuerg, Schueberfouer hate mer gëschter. Haut wollt ech eppes mat e bëssen iwwer Filmer schwätzen, mä mir ass opgefall, iwwer Filmer, dat ass jo Wahnsinn, do gëtt et esou vill Informatiounen, dat musse mer méi limitéieren oder méi, méi prezis an eng Richtung goen. Ech weisen Iech, wat ech do mengen. Dagesoflaf, akafe goen, Sproochentest an esou weider. Op rtl.lu ass mäin neit Sproochespill eraus, Nummer 65. Ech maachen Iech de Link hei an den Chat. Salut Nabil. Äh, salut Sarah. Merci fir d'Atelieren, si maache vill Spaass. Moien Mola Sissi. Michel schreift, yeah, Filmer. Mä ähm, wow, dat ass e risegrousst Feld. It's a very big field. C'est, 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 comment dire ça en français? C'est une discipline énorme. Dat ass ganz vill Material, wat een äh, do ka weisen an äh, wouriwwer ee ka schwätzen. Maja, wat hunn ech Iech nach prä äh, preparéiert? Jo, dat hei hat ech Iech gëschter scho gewisen. A klenge Rappell, ech fannen dat wierklech immens flott gemaach. Dat kënnt der Iech ëmmer ukucke goen. Bei der Visite virtuelle 360 Degré. Kasematte du Bock, Cathédrale Notre-Dame, Luxembourg-Ville. Hei ass d'Foto an der Kathedral selwer an da kënnt der d'Kamera, kënnt der sou ronderëm kucken, wéi wann der do wiert. Jo, dann mam Deel Grammaire fänke mer un an do schaffen ech dann erëm haut mat der gratis MP3-Broschür, déi ech zesumme mat aneren Enseignanten fir d'Gemeng Lëtzebuerg ausgeschafft hunn an déi fannt der wéi gesot gratis. Moie Mola, déi fannt der gratis op hirer Internetsäit. An zwar geet et ëm d'Thema Personalpronomen, Pronoms personnels. An do hutt der natierlech erëm déi 3 Këschten, Nominativ, den Akkusativ an den Dativ. Dat ännert sech ni am Lëtzebuergeschen. Dat ass effektiv net einfach. Den Nominativ, dat ass d'Fro wien. Wien huet dat gemaach? Qui a fait ça? An Personalpronomen hutt der am Nominativ déi follgend, ech, du, hien oder en, si, ech maachen Iech méi grouss, si oder se, hatt oder et, dat ass fir informell. Eng Fra oder och eng eng méi jonk Fra, une femme plus jeune. An dann mir oder mach oder mär, dir oder dach, si oder se. Dat ass den Nominativ. C'est un vaste sujet, les films, genee. Bartol freet, Wat ass den Ënnerscheed tëschent Akkusativ an Nomonativ, Nominativ? Nominativ ass d'Fro, Wien huet dat gemaach? Qui a fait ça? Who did this? Nominativ, dat ass de Sujet vum Saz. Den Akkusativ, dat ass What do you see? Who do you see? Qui est-ce que tu vois? Oder COD am Franséischen, Complément d'objet direct. An am Akkusativ do hutt Der déi Formen. Mech, dech, hien, se, si, se, hatt, et, eis, iech, si, se. Den Nominativ ass I, si, you, dech ass dann Akkusativ. Je, Nominativ, te vois. An jo, do sinn eng Rei Formen d'selwecht, mee Nominativ, Akkusativ, hei do ass schonn en Ënnerscheed an do ass och e flappegen Ënnerscheed. Also et ass net alles d'selwecht hei. An dann hu mer nach déi lescht Kolonn, dat ass den Dativ. An den Dativ, dat ass d'Fro à qui, to whom oder Complément d'objet indirect. Ech hoffen, dass ech dat elo richteg hei kann uweisen. An do hu mer dann d'Formen mir, mach, dir, dach, him, ëm, hir, him, ëm, eis, iech, hinnen, en. Dat ass eng schéin Tabell, well normalerweis fënnt ee se net esou zesummen an hei gesäit ee se awer elo zesummen. An deen een oder anere vun Iech, dee seet elo, ech verstinn iwwerhaapt näischt, I don't get anything, je ne comprends rien. Gëff eis Beispiller, donne-nous des exemples. Dat maachen ech dann och elo. Lars schreift Nominativ is the subject. Richteg. Also, dann e puer Beispiller. Ah, fir d'éischt wollt ech Iech nach dat heite weisen. Jo, dat ass äh, firwat et esou schwéier och ass äh, mat de Personalpronomen am Lëtzebuergeschen. Kuckt Iech emol hei am Nominativ de mir un. Mir C'est nous. Oui. Mir si krank. Nous sommes malades. We are sick. Mee mir gëtt et och am Dativ, mir, an dann ass et à moi. Hie gëtt mir e Kuss. He gives to me a kiss. Il donne à moi un bisou. An dat ass de Problem, well dat sinn Homonymen. Mir, mir, d'selwecht geschriwwen, d'selwecht ausgeschwat, mee se hunn eng total aner Funktioun. An dat selwecht hutt der och nach eng Kéier beim dir. Dir, dat kann heeschen vous, vous mes voisins, mes voisins, ça va, vous êtes malade, est-ce que vous êtes malade, are you sick, if it's, it's several persons, sidd dir krank? Mee et kann awer och dir sinn, à toi, to you. Ech ginn dir e Kuss, I give a kiss to you, je donne un bisou à toi. Jo, dat ass net evident. An all d'Schüler falen do drop eran. Also ma firwat? Zum Beispill wann ee seet, Wéi geet et dir? Dat ass deen doten, Comment ça va toi? An da seet heen, Mir geet et gutt, À moi ça va bien. Mee Dir kënnt awer och soen, Mir si krank, Nous sommes malades, We are sick. Dir sidd léif. You are kind. Wéi geet et Iech? How are you? Mir geet et gutt. Bon, da weisen ech Iech e puer Beispiller, ass vläicht e bësse méi kloer dann. Akkusativ, Hien informéiert mech. Ech gesinn dech. Mir froen hien. We ask him. On le, on, on lui pose la question. Ech invitéiere si. Du fënns hatt schéin. Hie fotograféiert eis. Mir kontaktéieren iech. Dir verstitt si. Dir verstitt si, dat kann hei sinn, do Akkusativ. You understand. Them, vous les comprenez, mee et kann awer och sinn, Dir verstitt si, vous la comprenez, you understand her. An dann am Dativ, Hie schreift mir, à moi, ech mailen dir, à toi, ech ginn him e gudde Rot, a good advice, un bon conseil, ech telefonéieren hir, du bréngs him e Kaddo, hie schenkt eis Knippercher, des pralines, des pralinés, little chocolates, mir offréieren iech e Glas Schampes, un verre de champagne, dir hëlleft hinnen, hinnen ass hei Pluriel Dativ, you help them, vous les aidez. Michèle, Dativ a Word Order, d'Syntax sinn esou schwéier op Lëtzebuergesch. Ech weess. Sorry. So sorry. I apologize. Dat deet mer leed. Mee soss wier ech vläicht scho laang am Chômage. Mee et ass definitiv net einfach. Den Amadou schreift, Et ass mir egal. Dat ass en Dativ, richteg. Stefan schreift, Mir ass dat komplett egal. Ech hunn eng Versammlung, dofir sinn ech elo fort. Ciao Stefan, vill Gléck op der Versammlung. Moien Iva. Nabil schreift, Et ass mir kal. Jo, et ass och en Dativ. Huet soss een eng Fro? Nee. 29 Leit déi kucken, villmools Merci. Da kommen ech elo bei den Exercice. Mol kucken, ähm, ob der dat richteg maacht. Also dat ass elo d'Personalpronomen am Akkusativ. Dat ass den éischten äh, Saz ass ech kennen de Pol net. A lo de Pol ersetzt der duerch e Pronomen à la place du nom, Pronom. Wat gëtt dat dann beim eent? La Soie seet, du séngs ganz gutt. Merci. Ech kann och nach aner Lidder sangen. Ja, do sinn ech awer mol gespaant, wat der hei schreift. Ja, ech weess, dat ass e bëssen Delay. Ah, den TA schreift, den eent ass hien. Melraf schreift och hien. Stefan schreift, komm bei mech, dat ass eng Beweegung. Dat ass net wéi am Däitschen. Jop, Stefan. Stefan, an der Schwäiz ass alles besser! Joël Abdalnour, Salut Joël. Äh, ja, vergiess net d'Nummer dobäi ze schreiwen, ne? D'Nummer. Ech brauch d'Nummer. Wann ech d'Nummer net hunn, da kann ech net vill verbesseren. Stefan, Merci Äddi, bis nächst Kéier. Ciao ciao. Äh, den zwee do schreift ähm, ei, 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 ei. Nee, Mola, also den eent ass ech kennen hien net, dat ass en Akkusativ. Ech kennen d'Chantal net, dat ass den zwee. An d'Chantal ass e weibleche Virnumm, do musst der oppassen. E weibleche Virnumm, do soe mer net si, nee Nabil. De Stefan schreift, an der Schwäiz gëtt vill Franséisch geschwat. Hübsch Witz. Ech kennen d'Chantal net. Do soe mer net ech kenne se net. Dat ass informell. A mär soen ech kennen hatt net oder ech kennen et net. Jo. D'Madame ass si, richteg. Ech kennen hatt net. Dann Numero 3, Ech gesi meng Noperen net. Dat ass e Pluriel, Akkusativ. Wat schreift Der dann dohinner beim 3? Näischt. Katja, bass de nemmi do? Schreifs de näischt? Soss schreifs de ëmmer alles. Nee Nabil, ah Mamm oh Mamm oh Mamm, Nabil, net nee. Ech gesi meng Noperen net, dat ass e Pluriel, Akkusativ. Michèle, Richteg. Fred le Monégasque, Jo, ech gesi si net. Merci. An dann den Numero 4 an de 5, déi funktionéieren méi oder wéineger d'selwecht. Entschëllegt Monsieur, ech kennen net. Wat schreift der da beim 4? Ech kennen dir net. Nee, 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 nee. Ja, den 3, Iva, vergiess d'Ziffer net. Ech gesi si net. Oula! Entschëllegt, Madame. Also, Dir schwätzt mat der Madame selwer, hein? Vous parlez avec Madame. Vous parlez avec Monsieur. Excusez-moi, je ne vous connais pas. I don't know you. Batol, ja. Michel och. Amadou, ech kennen et net, nee. Nabil, richteg, jo. Ech kennen Iech net. I don't know you. An entschëllegt Madame, ech kennen Iech net, ass och Iech. Dat ass zweemol Iech. Nee Nicole, net si. Ech kenne si net, dat wier en aneren. Dat wier, ech kennen déi Leit dohannen net, ech kennen déi net. Mee hei ass einfach direkt mam Monsieur selwer, dee wëll mat Iech schwätzen an Dir sot, Entschëllegt Monsieur, ech, ech kennen Iech net. I don't know you, je ne vous connais pas. Ja, dat ass net esou einfach. Ech weisen Iech d'Tabell nach eng Kéier. Dat ass den hei, den Akkusativ. Do. Ech kennen Iech net. Voilà. Dat war et fir den Akkusativ. An elo maache mer dat selwecht, ah, mat der Léisung, jo, fir d'éischt d'Léisung nach. Personalpronomen am Akkusativ. Ech kennen de Pol net. Ech kennen hien net. Ech kennen d'Chantal net. Ech kennen hatt net. Oder ech kennen et net. Ech gesi meng Noperen net, dat ass e Pluriel. Ech gesi si net. Entschëllegt Monsieur, ech kennen Iech net, je ne vous connais pas, I don't know you. Entschëllegt Madame, ech kennen Iech net, I don't know you. Je ne vous connais pas. Voilà. A lo dann den Dativ. Wéi kënne mir dat wëssen? Ass et Akkusativ oder Dativ? Melraf, dat ass eng ganz gutt Fro. An dat kann ech vläicht an engem nächsten Videochat behandelen. Dir musst ënnerscheeden, ob e Verb transitiv oder intransitiv ass. Déi meescht Verbe sinn transitiv. Am LOD steet dat dann och ëmmer. Verschidde Verbe sinn transitiv an intransitiv, déi hunn déi zwee. Also net evident. Maja, da maache mer elo mol mam Dativ an hëllefen, dat ass zum Beispill en intransitiivt Verb. Hëllefen brauch den Dativ. Help needs Dativ. Aider à quelqu'un. C'est pas aider quelqu'un, mais à quelqu'un chez nous. Porter secours à quelqu'un. Also, wat schreift der dann? Äh, dat ass gutt fir e Screenshot vum Tableau ze maachen. Ja, kee Problem, zerwéier dech. Mee du kanns och ähm, Déi MP3-Broschür vun der Gemeng Lëtzebuerg, do steet dat och dran. Bon, net den Exercice, mee d'Tabell ass awer och do dran, he. Kënnt der se doheem erausprinten. Nicole schreift, Très intéressant votre cours, merci. Gär geschitt. Fatia freet, Sinn d'Nimm vun de Meedercher all neutral? Jo, d'Virnimm, les prénoms. Ja, dat ass richteg. Also, ech hëllefen dem Pol net méi. Wat schreift der da beim 6? Ech hëllefen Thea, him, Melraf, him, Michelle, him. Jo, alles richteg. Ech hëllefen him net méi. Dann Numero 7, Ech schwätzen net méi mat mengen Noperen. Mat, dat ass praktesch, exige toujours le datif. So mat always, always needs the dative. Always. Also, ech schwätzen net méi mat mengen Noperen, Dativ pluriel. Ech schwätzen net méi mat. Ja. Wee wëll mer de 7 dohinner schreiwen? Fred Le Monégasque, richteg. TA, richteg. Nee, Mola, net eis. Melraff, och richteg. Michèle, Richteg. Ech schwätzen net méi mat hinnen. Du ersetz meng Noperen duerch hinnen. Ech schwätzen net méi mat hinnen. Ja. Ech schwätzen net méi mat eis, ça veut dire je ne parle plus avec nous, I don't talk with us anymore. That really doesn't work, ça marche pas. Ici c'est mat hinnen. Dann den Numero 8. Ech hëllefe menger Nopesch gären. An dat ass eng Fra, weiblech, female. Jo. Hëllefen ass och ëmmer mat Dativ, Complément d'objet indirect. Wat schreift der dann do? Ech hëllefen. Nee, Melraf, net si. Ass falsch. TA ass richteg. Nachid, richteg. Also den 8 ass ech hëllefen hir, hir gär oder gären. Der ersetzt menger Nopesch mat hir. Der kënnt soe gären oder gär, dat ass egal. Nummer 9. Dir Dammen an Dir Hären, ech hëllefen gär. Nee, net him. Dat hei ass e Pluriel. Pluriel Dativ. Ech hëllefen. I like to help you. J'aime vous aider. Melraf, hëllefen ass ëmmer Dativ, jo. Djegoapp, richteg. Den TR ass scho beim 10. E Iva. Amadou, richteg. Dir Dammen an Dir Hären, ech hëllefen Iech gär. I like to help you. J'aime vous aider. An da si mer scho beim leschten, den 10. Ech schwätze mam Chantal. A mir hate lo grad gesot, Chantal ass e weibleche Virnumm a weiblech Virnimm sinn ëmmer sächlech. Dativ, jo, wat schreift Der? Titel XX, merci och. Wat schreift der beim 10? Ech schwätze mat. Net mam Chantal, mee ech schwätze mat Thea, richteg. Michèle, richteg. Iva, richteg. Larsoir, Amadou. Nee, Amadou, ech schwätze mat hir, ça serait alors une madame, mais ici c'est Chantal, alors on dit him. Richteg, Nicole. Nee, Mola, nee, Fred le Monégasque, ech schwätze mat him. Ech weisen Iech den Tab Tableau nach eng Kéier. Voilà, Dativ. Hei ass hatt. An da gëtt et him. Mat hir, da wier et eng Madame, da wier et si. Je parle avec Madame, ech schwätze mat hir. Je parle avec Chantal, ech schwätze mat him. Eh oui. Wat soll ech soen? Firwat et einfach maachen, wann et och komplizéiert geet? Wéi ech d'Lëtzebuerger Sprooch erfonnt hunn, do hunn ech bei mär geduet, Nee, dat do ass vill ze vill einfach. An do hunn ech lauter esou kleng Falen agebaut oder Kuriositéiten. Otherwise it would have been too easy, ça aurait été trop facile. Sou, Amadou freet, eis ass dat selwecht wéi ons, richteg? Also, da kucke mer d'Léisung. Ah, ech ginn ëmmer dronken, wann dat esou séier hei defiléiert. Jo, ech muss elo selwer liesen. Dat wier elo flott, wann een aneren am Studio oder am Videochat wier mat Toun, Video, mä bon, ech liesen Iech da vir. Ech hëllefen dem Pol net méi, ech hëllefen him net méi. Ech schwätzen net méi mat mengen Noperen, ech schwätzen net méi mat hinnen. Ech hëllefe menger Nopesch gären, ech hëllefen hir gären. Dir Dammen an Dir Hären, ech hëllefen Iech gär. Ech schwätze mam Chantal, ech schwätze mat him. Larsoir seet, Dat ass schwéier, ech brauch en Drink. Prost! Ech hu meng Fläsch net hei. Bon, also genuch Theorie, genuch Grammaire fir haut. Mir kënnen dat nach eng aner Kéier trainéieren. Dann, gëschter hate mer jo den isoléierten S an do gouf ech gefrot, Wat heescht Euphonique? An du hunn ech nogekuckt am Trésor de la langue française an do steet, Un phonème euphonique, c'est un phonème qui facilite la transition entre deux sons consécutifs. Consécutifs. Dir hutt dat och am Franséischen. Aux enfants de la chance qui n'ont jamais connu la transe. Aux enfants. Et je donne un conseil aux parents. Aux enfants, aux parents. Ech mengen, dat ass och e Phonème euphonique. Facilite la transition. A mir hunn deen S. Wann s de dat sees an net wann t de dat sees. An am Engleschen euphonique hunn ech nogekuckt am Collins Dictionary. Denoting or relating to euphony, euphony, pleasing to the ear, of speech sounds altered, altered for ease of pronunciation. Jo, facilite la prononciation. Méi ass et net. C'est une liaison. Jaguar, wat ass den Ënnerscheed tëschent gär a gären? Keen, du kanns déi zwee benotzen. Sarah, him oder ëm, richteg. Michèle brauch och en Drink. An dann, wat hunn ech als nächst? Jo, dat war also den, d'Lektioun vu gëschter, fir drun ze erënneren. Wann der de Clip vu gëschter wëllt kucken, do gesitt der déi Tabell mam S. Ech maachen déi awer elo net nach eng Kéier. An där fannt dat och hei a menge Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch, franséisch Iwwersetzung an englesch Iwwersetzung. Déi kritt der op bonjour.lu, ernzer.com an esou weider. Jo, an dann hat ech jo och nach gëschter déi super genial Diskussioun iwwer dat Wuert Glacis. Ech hunn Iech probéiert, d'Schueberfouer ze erklären an du hutt Dir mech gefrot, Wat heescht Glacis? Wouhier kënnt dat Wuert Glacis? An am Franséischen ass le glacis am bedeit am Däitschen der Abhang an am Engleschen declivity, hillside. An am Trésor de la langue française, do schreiwe se, Glacis, c'est un talus incliné qui sert à couvrir et à masquer les approches et les ouvrages, à rendre l'accès d'une fortification plus difficile. Dat ass en Dérivé vu glacer au sens de glisser. An am Wikipedia do steet, Als Glacis bezeechent een am neizäitleche Festungsbau Buedemopschëddunge virun dem Festungsgruef, déi dee fir de Feind méi déif maachen. Also Lëtzebuerg huet jo eng eng Festung, d'Forteresse, an dann virun der Mauer ass dann e Gruef, Fossé, an da gëtt nach zousätzlech Buedem dohi gekippt, so they put earth there in in front of the fortress so that the enemy has more difficulty to get there. Sou hunn ech et verstan. C'est comme ça l'ennemi il a plus de difficultés pour approcher la forteresse. An dat Wuert Glacis gëtt eben zu Lëtzebuerg dann nach esou benotzt, well eben do déi Plaz war, wou dann am Wikipedia steet, do hat een eng gutt Vue op de Glacis gehat. Ech hoffen ech fannen eng kleng Foto, da gëtt et méi kloer. Voilà Fred le Monégasque, Glacisfouer. C'est vo, c'est compliqué votre explication Glacis. Ah, wann s du méi eng einfach fënns Nicole, kanns mer roueg mailen, he? Ech hunn iwwerall gekuckt, Trésor de la langue française, Google, Wikipedia, dat ass e Fachterm aus dem Jargon militaire. Glacis. Voilà. An de Fred hie schreift, C'est un parking pour moi. Ch-ch-ch-ch-changes. Alles ännert. Everything changes but you. Oder wéi den däitsche Philosoph Wolfgang Petry gesot huet, Wahnsinn! Du mëss alles futti, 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 futti! Ja, du gëss se mëll. D'Wierder verléieren hir Bedeitung, les mots perdent leur signification, ils changent de signification. Dat gouf et och schonn am Latäin, do hu se dat genannt mutatis mutandis, ce qui a été changé doit être changé, what has been changed must change again. Dat ass ëmmer eng Evolutioun. Mee interessant, ech wousst dat och net, Glacis. An haut mat Google, Wikipedia an Online-Dictionnairen kënnt een der Saach lues a lues méi no. Wat mir fir d'Lëtzebuergescht bräichten, dat wier esou en Dictionnaire étymologique, wou een dat dann schéi propper, ah ok, et ass esou. Maja, ech siche weider. Wann der eng Fro hutt, kënnt der mer se roueg stellen. Sou, Jegoeb, nee! Futti, futti, futti! Jana, Moien! Alles ass futti, seet de Basile. Jo. D'Nicole seet, J'ai compris, merci. Gär geschitt. An dann hu mer nach 20 Minutten, fir iwwer den Deel 2 ze schwätzen, Filmer op Lëtzebuergesch. Jo, doriwwer kënne mer e puer Videochatte maachen, well do gëtt et esou vill. An d'Katja, hatt hat eis hei eng Kéier e Film uginn, deen heescht De Percy a seng Frënn. An do fënnt een e Clip op Youtube dovunner. Da weisen ech iech dee Clip elo mol. Voilà, dat ass hei op hirem Channel, Fabrique d'Images. An do fannt der eng Rei Clippen. An deen, deen eis elo interesséiert, dat ass deen heiten, de Percy a seng Frënn. Deen dauert 11 Minutten, dat ass fir Kanner, dat kënnt der kucken. 27.000 Mol scho gekuckt ginn. Ups, den Noah ass fort, en Trailer. Meng Kollegen aus dem All, rëm en Trailer. Louis and the Aliens, jo dat ass da warscheinlech net op Lëtzebuergesch, an Bayala. Voilà, ech man Iech de Link an den Chat, kënnt der Iech dat ukucken. Wann ech gleeft. De Fred hie seet, ech kennen de Percy a seng Frënn, dat ass flott. Ma dat freet mech. Wann der nach aner esou Filmecher fannt, déi gratis sinn op Youtube, déi bësse méi laang daueren. Heiansdo fënnt een och esou Extraiten, mee mee esou e ganze Film, dat ass net esou einfach op Lëtzebuergesch ze fannen a scho guer net mat Ënnertitelen. Also maan ech dat mol ewech. Sou. An dann hunn ech Iech nach eppes erausgesicht. Ah jo, dat hei. Hei ass en. Den Number One, Numero 1 zu Lëtzebuerg. Sarah schreift, Merci fir d'Erklärunge fir de Gla Glacis. Ja Sarah, dat ass keng Glace. Wie weess, vläicht ass et awer eng Glace. Da kënnt eng géint, déi seet, Jo, op der Schueberfouer hu se ëmmer eng Glace giess an dofir hu se dat Glacis genannt. Wahnsinn! Alles ass geckeg, loco! Maja, an hei ass och fantastesch, dat kann ech Iech nëmme recommandéieren. Schwätzt nummer méi lues, maachen ech, Verleiros Lux. An Michel schreift hei de Capitani. Maja, dat ass zum Beispill eng interessant Geschicht. Dallas, ech weess elo net, ah jo, déi Videokassette, jo, déi fënnt een och op Youtube, richteg. Jo, gutt Iddi, déi setzen ech och mol dobäi. Also wann der hei op rtl.lu gitt, Rubrik Tëlee, Rubrik Replay, da fannt der de Journal, de Magazine, de Planet People mat Invitéen, d'Meteo, rtl Express an dann hutt der nach esou vill Emissiounen, alles dem Alphabet no, Anne's Kitchen fir ze kachen, Artbox, Konscht. Den Automagazine, Bad Banks mam Désirée Nosbusch, Barababor, do ass de Capitani, Champions League, am Moment net, den Newsflash, also ech kann esou weiderfueren, dat ass rise risegrouss Dossier, den Hoppen Théid! Den Hoppen Théid! Hee beschwéiert sech iwwer d'ganz Welt. Vollek! DNA, geléisten an ongeléiste Kriminalfäll, uh, hei zu Lëtzebuerg, interessant. Dreamjobs, Ambassadors, einfach frësch, eis Industrie, bon, dat kënnt Iech dat jo dann alles eng Kéier ukucken. De Familljenduell mam Dan Spogen. Perfekt. Deen ass dann sécher beim F. Kucken ech mol eng Kéier beim F. Familljenduell, do ass se. Da klickt der do drop, wat geschitt dann? An dann hutt der déi verschidden Episoden. All Dag eng aner. Haha, dat ass jo formidabel. Also Dir hutt Matière genuch. An dann deen, déi Kategorie, wou ech Iech och elo nach onbedéngt wollt weisen, dat ass déi Geschicht mat, ech maachen hei emol aus, jo, hei, de Wikipedia. De Wikipedia. Basile, däerf ech den Dan Spogen persifléieren? Dan Spogen. Hei ass Wikipedia, do hutt der eng Kategorie lëtzebuergesch Filmer. An do hutt der, oh Mamm, esou vill lëtzebuergesch, ech maache e bësse méi grouss. Lëtzebuergesch Filmdramen, Horrorfilmer, Film d'horreur, Krichsfilmer, de guerre, Kriminalfilmer, Polar, Kuerzfilmer, Short movies, Kaméidisfilmer, also dat ass fir ze laachen, Schwaarz-Wäiss-Filmer, Black and white, an esouguer Science-Fiction-Filmer. Huet do ee Star Wars gemaach? An dann hutt der hei Lëscht vu lëtzebuergesche Filmer. Kuckt Iech dat emol un. Ech kann dat emol alles, dat ass risegrouss, lauter Filmer, A, B, C, A, Mamm, oh Mamm, oh Mamm, oh Mamm, do gëss de jo geckeg. Wee kuckt dat dann alles? Hëllef! An dat ass elo just bis den M. An dat ass dann déi nächst Säit, da geet et weider. Ah, oh Mamm. Wat hu mer dann nach hei alles? Dat ass zwar net alles op Lëtzebuergesch, an Non di Jëft, Ons Arméi, Ons Identitéit, oh hei ons Identitéit, jo, ëmmer déi selwecht Geschichten, och op Franséisch, Däitsch, Rusty Boys, a wee soll dat do dann alles kucken, de Schacko Klak. Also ech hätt nimools geduecht, dass mär esou vill Filmer op Lëtzebuergesch hu. Succès Fox, The Superjhemp Returns, D'Symmetrie vum Päiperlek, wee kennt en net? Impressionant. Ah, den Troublemaker, Troublemaker no more. Da klickt der do drop an da kritt der natierlech Informatiounen dozou. Also, oh, déi zwee vum Bierg, dat hunn ech als Kand gekuckt. Dat ass en, en no, warte mol, e Krichsfilm, virum Krich oder nom Krich. Ah, d'Jonge ginn agezunn. An en Zombiefilm, mir hunn en Zombiefilm op Lëtzebuergesch. Den Zombiefilm ass den éischte Lëtzebuerger Zombiefilm. E gouf 2005 vun Amateure ronderëm de Patrick Ernzer an de Mike Tereba op d'Bee gestallt. Ëm wat geet et am Film? Maja, alles op Lëtzebuergesch. En Zombiefilm mat offizieller Websäit. Wat wëllt der nach? Besser geet net, en Zombiefilm op Lëtzebuergesch. Voilà, wat schreift der da Schéins? Du bass witzeg, mir laache vill. Jo, ech laachen och. Et ass ganz gutt fir de Vocabulaire, ech hoffen. Am Schwaarz-Wäiss gëtt net esou vill geschwat. Nicole freet, Ce sont tous des films en luxembourgeois? Nee. Muss de ukucken, drop klicken an da gesäis de de Resumé vum Film a wat fir enger Sprooch. Mee den Zombiefilm, do stoung Originalsprooch Lëtzebuergesch. Deen interesséiert mech awer, dee muss ech emol kucken. Sou, da sinn ech bal fäerdeg. Da wollt ech Iech elo mol nach e bësse schwätze loossen hei oder chatten. Wéi ginn ech elo mol hei eraus? Do, lëtzebuergesch Film, hunn ech Iech alles gewisen. Wikipedia, rtl, Micky Mausen um Site jangeli.com kënnt der Iech och ukucken. Si sou kleng Extraiten. An dann, jo, meng Froe fir Iech elo. Fro Nummer 1, Wat fir e Genre vu Filmer kucks du gär? Libesfilmer, Actionfilmer, Krichsfilmer? Ech kréien Angscht. Elo op eemol kënnt hei en Zombie eran. Da ginn ech hei am Live-Chat vun engem Zombie ugegraff. Mam Coronavirus. Oh. Nee, sérieux, also dat ass crazy, geckeg. Ja, ähm, Michèle schreift, hatt kuckt gär äh, Krimien. Krimien. Richteg, Krimien. Do hu mer jo elo de Capitani oder wéi heescht deen an Doudege Wénkel, och een interessante Film. Valeirus Lux, hie kuckt gär Zombiefilmer. Do gëtt och déi Serie, wéi heescht déi scho méi, Dead Man Walking oder wéi heescht, wéi iergend esou eppes, esou eng TV-Serie. Naja, an dann Fro Nummer zwee, Wat fir e Film recommandéiers du eis? Also wann s du e flotte Film hues, dat ass egal ob Englesch, Franséisch, Däitsch, Lëtzebuergesch, Spuenesch, Portugisesch, Chinesesch, Japanesch, Russesch, schreif! Den Olivier, Ech kucke gär Filmer fir ze laachen. Zum Beispill? Déi drëtt Fro ass, Wat fir ee Film fënns du guer net gutt? Guer net, guer renforce le net. Sou guer emphasizes net, sou not at all, pas du tout. Wat fir Filmer fënns du guer net gutt? 4, Gees du dacks an de Kino? Est-ce que tu vas souvent au cinéma? Äh, enfin. Sammels du DVDen oder Blu-rayen? Hues du eng Sammlung mat DVDen oder Blu-rayen? An äh, kucks du TV-Serien? Dat si meng 6 Froen. Kënnt der jo e bëssen äntweren. Batolfred, Jérôme, wat ass mat dir haut geschitt? Näischt. Ech hunn en Zombie am Goart gesinn. Nee, wéi konnt ech dat verpassen? Ech wousst net, dass et en Zombiefilm op Lëtzebuergesch gëtt. Also do, do hunn ech awer haut eppes bäigeléiert. Super. Äh. Den Amadou seet The Superjhemp Returns. Ah, also ech hunn dee Film nach net gesinn, he? Mee du sees e wier gutt. Äh, Falairos Lux, George Romero, Fractured aus dem Netflix, L'Arsoir, den neie Film Little Women, Jöcap, Man spricht Deutsch mam Gerhard Polt, dee kennen ech, Man spricht Lëtzebuergesch, Fractured aus Netflix. Nee, mee schreift d'Michèle, net elo. Ah, am Moment kucks de keng. Nabil, e bësse Spréchwierder op Lëtzebuergesch wann ech glift. Excellent Idee, firwat hunn ech net selwer doru geduet? Fënns de der och ganz vill op Wikipedia, awer net mat Iwwersetzung an dat ass e bësse schwéier. Äh, mee ech ginn iech eent fir haut, schenken ech iech eent. Hien huet eng mat der Pan. He's crazy. Hien huet eng mat der Pan. Il est fou. On l'a frappé avec la poêle. Heiansdo, Amadou. D'Michèle seet, ech ginn net an de Kino. Ähm, ja, also den Amadou geet heiansdo an de Kino. Äh, d'Sarah schreift, äh, mee Zombien, déi schwätzen net. Perfekt! Perfekt! Keng Sproochecourse méi, keng Diskussioune méi, kee Blabla, nëmmen nach Action. L'Arsois schreift, Ech fannen Horrorfilmer guer net gutt. Ech hunn déi guer net gär. Ok. Bësse brutal, hein, Zombie. Michèle schreift, Ech ginn net an de Kino. An et schreift. Ech muss elo goen. Merci Michèle, bis moar hoffentlech. Freien Owend, wann der, wann s du, wann dir Zäit hutt, ëmmer erëm gären. Äddi. Jegueb schreift, Witzer op Lëtzebuergesch, ma dat ass jo eng perfekt Iddi an dat ass jo voll mäi Sujet. An elo läit awer hei kee Buch, well ech hunn e Buch erausgi mat Witzer op Lëtzebuergesch, 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Maja, doriwwer schwätzen ech gären. Gees du dacks an de Kino? D'Nicole schreift, Ni. Larsoir schreift, Ech kucke léiwer Filmer doheem. An d'Sarah schreift, Dead Man Walking. Ok. Ass da lo hei keen deen DVDe sammelt oder Blu-rayen? Huet keen eng Sammlung mat DVDen? Bonne soirée Nicole, gär gescheet, bis muer. Alors schéinen Owend Nicole. Bis muer. Au revoir Jury. Sammelen, versteet der dat Verb sammelen? Collectionner, to collect. Huet keen eng Sammlung mat DVD-Filmer oder Blu-ray-Filmer? Nee? Sarah seet Titanic ass guer net gutt. Oh, ech hunn de Film awer schéi fonnt. Bësse romantesch. Ähm, oh, war, war impressionant och gefilmt. Vum James Cameron. Terminator. Ech soe just Terminator. Äh, Larsoir seet, äh, ech kucke meeschtens Filmer op Amazon Prime Video. Okay. Sarah geet net ze oft an de Kino, jo, oder net esou oft ass vläicht besser. Net esou oft oder net esou dacks an de Kino. Okay. Jo, nach zwou Minutten, si mer bal fäerdeg. An kuckt och keen eng TV-Serie? Déi lescht TV-Serie déi ech gekuckt hu war Prison Break an Gladiators. Gladiators hunn ech ganz gutt fonnt. Prison Break ass bemol ze vill iwwerdriwwe ginn, dat ass ze laang, ze vill Episoden. Den Olivier, ech recommandéieren Avatar vum James Cameron. Jo. Och schéin. An La Soir, ech kucke ganz gär romantesch Filmer, zum Beispill Pride and Prejudice. Äh, Nashid, Viking-Serie. Ah, ech hat eppes gesinn, mee ech hunn déi nach net gekuckt. Voilà. Ech ging lo gär an de Kino goen, seet den Nabil. Nee, lo ass verbueden, he? Du muss schéi brav doheem bleiwen. Bis 2022. Ech weess et net. Mol kucken. Äh, Olivier seet, jo, ech hunn och gär Gladiator gekuckt. Mee den Haaptacteur ass schonn dout, u Kriibs gestuerwen. Ganz schlëmm. Voilà, Monsieur, Dames, dat war dann den Atelier Workshop fir haut. Et ass 9 Auer. Ech soen Iech villmools Merci, dass Der erëm matgemaach hutt. Hei sinn nach e puer wichteg Linken, ëmmer déi selwecht, bonjour.lu, exercice.lu an esou weider. Hei, dat si meng Kontaktadressen, Facebook, Twitter, YouTube an esou weider. Ah, der kënnt Iech och subscribe ha hei op Youtube. Subscribe to fir mäi Kanal, da gitt der automatesch kontaktéiert, wann ech en neie Video starte, posten. Si schonn 2960 Subscribers, also net vill, he, mee. Fir Lëtzebuerg geet et. Also Merci datt der sou gutt matgeschafft hutt. Mäi Videochat ass jo hei op Youtube an all Dag vu Méindes bis Sonndes ëmmer um 8 Auer. Am Moment ass Vakanz, dofir ëmmer Atelier Workshop. An dir hutt mer jo haut e puer gutt Iddie ginn. Ech iwwerleeë mer eppes fir moar. Wat hat der gesot? Spréchwierder, vläicht och nach eng Kéier eppes mat Filmer. We'll see. Also bis muer, bleift doheem, schéinen Owend, schéin Ouschtervakanz, muer ass Karfreideg, kee Fleesch iessen, gutt Nuecht, weiblech, gudde Moien, männlech, gudde, well nach eng Syllab, eng Silb do dobäi gesat gëtt, gudde Moien, gutt Nuecht. Merci och a bis muer. Wat schreifs du Jegoeb? Merci an Äddi. Au revoir Bartol, gär geschitt. E ganz schéinen Owend. Merci Larsoir, merci Olivier. Nabil, de Kino hei um Kierchbierg ass ganz flott. Jo. Stéphane schreift, Vläicht kréie mir e Méinden eng gutt Noriicht. Wee weess. Au revoir Faris, au revoir Yva. D'Gisèle war do! Gisèle, du schreifs näischt, da weess ech ni, ob s du do bass oder net do bass. Schéine Cours wéi ëmmer, gär geschitt. Sarah, schlof gutt an au revoir, bleif gesond. Jo. Villmools Merci. Äh, Battle ëmmer. Ech kréien dat net richteg gelies. Bis muer. Schlooft gutt. Bleift gesond. Bleift doheem. Voilà. Hunn ech alles geschriwwen? Ja. Dat war et dann. Ech hoffen, et klappt och muer erëm mat der Technik. He? Nuecht. Ech maache lo hei de Buttik zou.